makanan dan minuman yang bikin flu dan batuk makin parah. Selama terserang flu dan batuk, penting untuk menghindari berbagai jenis asupan yang membuat gejala dari dua kondisi tersebut bertambah parah. Menghindari asupan tertentu adalah sesuatu yang penting saat Anda mengalami batuk dan flu. Lantas, makanan dan minuman apa saja yang dapat memperparah flu dan batuk? Berikut adalah makanan dan minuman yang bikin flu dan batuk makin parah. Yang pertama, makanan manis. Saat terserang flu, Anda mungkin menginginkan teh manis atau makanan yang manis. Namun mengonsumsi gula adalah faktor yang pasti dapat memperburuk batuk. Menurut penelitian yang diterbitkan di Frontiers in Immunology tahun 2017, peningkatan asupan gula dapat menekan sistem kekebalan tubuh terutama ketika melawan infeksi virus. Hal ini juga berlaku untuk flu biasa, untuk itu pastikan menghindari makanan manis. 2. Makanan pedas. Tidak sedikit tanggapan bahwa konsumsi makanan pedas saat batuk dan pilek mampu mengancirkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Klaim ini benar adanya, kandungan kapsaisin dalam cabai juga memiliki efek desensitisasi dan membantu mengontrol peradangan. Namun seperti yang diungkapkan sebuah penelitian yang diterbitkan dalam Critical Review in Food, Skin and Nutrition di tahun 2016, kapsaisin juga dapat merangsang lebih banyak produksi dahak. 3. Makanan yang digoreng. Makanan yang digoreng dapat menjadi penyebab peradangan. Saat tubuh mengalami peradangan, hal tersebut membuat sistem kekebalan tubuh menjadi lemah. Oleh karena itu, selama Anda terserang pilek, disarankan untuk menghindari semua jenis makanan yang digoreng dan diproses. 4. Makanan cepat saji. Jenis makanan ini umumnya mengandung bahan-bahan yang tidak memiliki zat gizi. Selain itu, makanan cepat saji mengandung tinggi kalori, lemak, garam, dan gula. Mengonsumsinya selama mengalami batuk dan pilek dapat memperlambat proses pencernaan. Oleh karena itu, lebih baik menghindari makanan yang bikin flu dan batuk makin parah. 5. Makanan dengan tekstur kasar. Jenis makanan ini berisiko mengiritasi tenggorokan sehingga memperparah batuk yang sedang Anda alami. Makanan ini termasuk biskuit, kerupuk, kacang-kacangan, hingga sayuran mentah. Oleh karena itu, konsumsilah makanan yang memiliki tekstur mudah ditelan. 6. Makanan asam, acar, atau diasinkan. Makanan yang bikin flu dan batuk makin parah biasanya adalah makanan yang sama yang dapat membuat perut terasa sakit. Acar mengandung asam atau cuka dan garam sehingga dapat meningkatkan peradangan pada sakit tenggorokan. 7. Minuman dingin. Minuman dingin biasanya dihindari ketika terserang batuk atau pilek. Hal ini karena suhu dari minuman dingin bisa berdampak pada mekanisme pertahanan saluran napas. Pilek sendiri merupakan salah satu faktor yang menjadi pemicu batuk. Selama terserang pilek dan batuk, langkah yang terbaik adalah meredakan gejalanya. Agar tidak memperparah, hindarilah berbagai minuman dingin, es krim, atau minuman kemasan. 8. Susu. Susu dan produk olahannya juga harus dihindari ketika Anda pilek karena dapat membantu keadaan semakin memburuk. Susu dapat membuat dahak lebih kental dan lebih sulit untuk dikeluarkan. 9. Minuman berkafein. Memperbanyak minum adalah langkah terbaik ketika pilek karena tubuh membutuhkan lebih banyak cairan agar tetap terhidrasi. Namun beberapa minuman dengan kandungan kafein harus dihindari agar tidak memperparah flu dan batuk. Beberapa minuman berkafein seperti kopi, teh, dan minuman berkafein lainnya bertindak sebagai diuretik sehingga meningkatkan pengeluaran air dan garam dari tubuh melalui berkemih. 10. Minuman beralkohol. Mengonsumsi minuman beralkohol dikaitkan dengan peningkatan peradangan paru-paru dan bronkial. Minuman jenis ini juga dapat menekan sel darah putih dalam darah. Terlebih lagi, alkohol membuat tubuh dehidrasi, padahal yang paling dibutuhkan saat pilek adalah peningkatan asupan cairan. 11. Jus. Meskipun jus dianggap minuman yang sehat, tetapi Anda harus menghindarinya saat mengalami batuk dan pilek. Jus memiliki kandungan gula yang tinggi yang selanjutnya mengiritasi kapasitas sel darah putih untuk mengatasi penyakit. Jus yang dibuat dengan buah asam juga berisiko mengiritasi tenggorokan Anda.